Fira dong kanai Borok hai no joyawai nai tongdi an blog no payas Hello bye bro lam show chotono hai no hayani katal blogo so tabu kungke sung kharchi mela o faizak kisa mutai klomna hanai egana rok buskango nai tongdi Này bây giờ đi mà kharchi mela faizak dogano khalo khajana sanke 10 desla sema Borok Mar dari Bangkha Iko yango hingga seng tabuk bata sakisa sari tonggo aramut tabu hingga seng iko ara jotono khalayo hingga ke jari tam sanai wis khai jotono khalai na hingga ke jungbo iko khawa nang khawai tongkha tam ni bagai hingge ko semana ba mutuino ang khaka hingga ke takle bang hai na hai ko khawai klang fira dang kanai tesa khaka hingge joto noi ko ma hai ke bang ma borong no aro khawo ngai chung bota boi ko khai tong layo Tini hingga seng hai no hai faiza o kata sa nai nani askango ka fast nandina seng fai mutai rok khola moi thangka hingke tini ko taisa faiza o ka nai nani hina abu to salo se waisa por fast nandino fai salo ko bata ma ko kolom nga ka ba satang kaprap mani bage ya tabo hingke horo fai mani hingke ke horo bam hai no vir pura kolom mani kolom tui purang suka hingke tabuk hingke iko yang ka rung rok kai tong sa kanai hingke chungkha kalia phapsak phai ka comment khai sadi hingke ang to iko tini bai 2 days sungkha phai mani hingke waisa bai ek loge no blog ong sinai je kharchi mela ni je angu rok mani je blog ang ek loge no resinai hingke no rok khai no joyawai nai tongdi an blog no payasak hingke tabuk Còn này cái đấy sát đó nó khẩu của nó sẽ dừng cái hạt sát của con tao khăn nó lăn ra khăn tết khai tổ một tay photo một tu khá ông tay có xa rọc khai mà nó hơi tù man ini sini kharchi melan manui
mang sập phải cái cổ một sợi trong người lợn rò ràng ta là mang tao thứ này Nai pega di tol rok iko yang kebang mano kaca zangai tonggo tam hin bono mot kakwa rok bo tonggo ka acere rong ka zangai rok kebang mano tonggo ako tam ne tren hai rok bo tonggo nga kai mano borok amusuk ke bir engkha amusuk ke borok bangkha yang bo nai bedi kanai rok kebang mano tonggo tiket bo ko mahai baksa 70 taka rok amahai ta hingke nairi borok ni bosuk lap ungui tongkha aro to 7 din rok tongna 7 din ungna mela ang to tini no last ang tai nai lia hingke tini ba ang 3 din phaika hingke aro gan rok bo ung tongwa man bagang mute khai rekha ke kokro bo puji glak hane ang tabuk or to sukke lao deng tong borok ni gite borok kok sama bo hingke gan rok bo rojak gaban bagai hingke o kwayang go hangaka ayang te ke sabuk hak phaisungo bo tongo ekdom tam chanai asia gara amahai ko arbo nagor dolar tongo hingke ayang te ke side bo tongo kebang mata hingga ke borok arabo bir joto jaga na bir asa koloma samoyo se borok ya prishana se jaga kri mahai amuso ke borok bir engkha yango hingke angke koloma she sungsuka pura koloma ni haipano aram onek nangkha 미리 갔었어?